Tere hommikust kõigile. Hääl on ilusti olemas, väga hea, super. Igal juhul jah, me ei saanud pidama, Triin. Me ikkagi muudkui rääkisime viimase sekundi ja poole lause pealt vaatasime, et tegelikult on nüüd live ette panna, aga tere hommikust kõigile. Minul juba nagu süda tuksub täiega selle teemaga, millega me siin oleme alustanud, sissejuhatuse omavahel teinud ja me räägime teile kõik ausalt ära, mida me siin omavahel rääkisime ka, et ärge muretsege, te ei jää mitte millestki ilma. Aga ma ei tea, anna märku võib-olla kõigepealt kommentaaris, et võtan siit Kaja maha, et anna märku kommentaaris võib-olla seda, et kas sul on teismelisi lapsi äkki? See oleks päris huvitav, sest ma kahtlustan, et meil siin neid ütleme, võib-olla sa oled ise noor, kes tulnud vaatama siia, et anna märku, kui sa oled, ütleme, mis see noor siis vanuses 16, 14, mis iganes vanuses? Ja, mis iganes vanuses võib ta olla, et tihtilugu sellised suuremad pöördemomendid on ikkagi kooli lõpetamise paiku, eks ju, 9. lõpp, 12. lõpp, ülikooli lõpp, et need on võib-olla sellised keerulisemad ajad, aga minu kõige noorem klient on 7-aastane olnud. Nii no täiega hinge. Ja et anna märku, kuidas sul on, kas sul on teismelised kodus, mis nad suvel seal, mis mõtted sul on, et nii huvitavaks kuulata, vaadata, kes meid siia vaatama on tulnud. Aga Eliise, see töö, mida sa teed, ma juba näen, et see on nagu nii palju, kui ma kuulnud olen, mis sa siin juba rääkisid ka, et see lihtsalt on ülivajalik. Et kas ma lihtsalt võib-olla coachingust võib-olla täna väga palju ei räägi, et tahaks kohe minna nagu noored selle asja tuuma juurde. Täpselt nii, nagu me ise alustasime ka seda juttu. Aga räägi, kas teisi noorte coach'e on veel nagu peale sinu või oled sina see põhimõtteliselt selline pioneer? Ma natukene olen pioneer, et ma tean, et mõned coach'id ka võtavad noori vastu ja on selle valiku teinud, et just noori siis toetada ja olla neile partneriks. Aga ma ei tea, mulle endale tundub, et ma olen nagu kõige suuremalt võib-olla väljas selle teemaga. Nii, vaatame, kas minu mikker ilusti töötab, sest öeldi, et on natuke vaikne. Kas nüüd on natuke parem, et kas nüüd on natuke paremaks läinud? Nii, väga hea. Ja, et aga rääkides noortest ja just see suveaeg, mis praegu on ju siin tulemas, kus noored siis on valida, et kas pikutavad voodis või istuvad arvuti taga või teevad midagi asjalikku, mis neid arendab. Et võib-olla räägiks natuke sellest, et miks on nagu üldse nii oluline saada neid kogemusi nagu noorel ja kuidas meie kas ettevõtjatena võiksime pakkuda võimalust noortele tulla enda tiimi suvel või rakendada neid. Et miks on see nagu just nii oluline kogeda erinevaid asju oma elus noorena? Ja, no ma olen ju üle 20 aasta olnud personalijuhtimise valdkonnas, et ma tean väga hästi, mis tähendab seda, kui noored tulevad tööjõuturule ja ettevõtjate ja tööandjatena me pigem ootame nendelt noortelt sellist 10-aastast kogemust, kui nad tööle tulevad, eks. Aga neil ei ole seda tihtilugu pakkuda ja siin on just väga hea häkk seesama, et alusta varakult. Saa esimesi kogemusi, esiteks ka koduseid töid tehes, kodus aidates vanematel teha mingeid asju, sest et kõik need õpetavad sulle midagi, et me siin rääkisime ka koristamisest, eks ju. Mina kuulsin hiljaaegu, et koristamine on peaaegu teadus, sellepärast et seda õpitakse 2-3 aastat või siis muruniitmised, hekipügamised, kõik sellised asjad, mis annavad sulle siis noorena kogemuse tööd teha ja samas sa saad need endale juba CV-s kirja panna. Et tõesti see on oluline arendada siis oma töö tegemise oskust selleks, et sul kujuneks välja selline tööeetika. Ja seda sa saad alustada tõesti väga varakult. Ja, tead, jagame mikrofoni. Ja. Nii.
teeme nüüd teeme sellest väiksest mikrofonist nagu selle suure, et tere hommikust, paar sõna Eesti Raadiosse, palun. Aga ma loodan, et nüüd on natukene paremini mind ka kuulda. Andke korraks märku, aitäh, et te kirjutate ka. Aga siis et see tööeetika ja see kogemus, aga ma ütlengi, et nüüd teisest vastukaaluks on ja me natuke seda teemat juba siin korraks arutasime, et nüüd ettevõtjana minul on vastutus oma klientide ees, et pakkuda neile nagu täisväärtuslikku kogemust oma ettevõttes, eriti kui ma olen väike ettevõtja, võib-olla alles alustav ettevõtja, see maine küsimus on alati nagu ülioluline ettevõtetele, sest et kui sa ei paku head teenust, siis võtab konkurents su kliendi ära. Nüüd, kuidas mina ettevõtjana julgeksin võtta noori enda tiimi? Kuidas sa mind julgustaksid? Sest et igasuguseid äpardusi ja neid asju võib tulla nagu kõvasti rohkem versus see, et ma võtaks mingi profi endale tööle. Ma julgustangi sellega, et anda noortele võimalus ja ka siin, eks ju, sa võid täpselt samamoodi kuulutada ju välja konkurssi ja vaadata siis, et kellel on see kõige tugevam CV või eelnev kogemus, küsida neilt samamoodi soovitajaid, et kas neid soovitatakse, aga vahel tuleb lihtsalt usaldada seal ka oma sisemist juhatust, et kas sellel noorel siis on potentsiaali neid asju teha, aga ma mõistan väga hästi seda vastutust ettevõtjana, et olles valiku ees, et kas ma siis võtan selle noore ja olen talle selleks esimeseks mentoriks ja juhendajaks või ei ole, et väga tihti noored ka tulevad tööjõuturule, löövad jalaga ukse lahti, ütlevad, et 1000 eurot neto ja alla selle või nüüd vist on isegi 2000 eurot neto juba, et alla selle ma ei tee nagu midagi. Ja siis minuga püüan neile alati meelde tuletada, et head noored, et meie peame kõigepealt teisse väga palju investeerima ja see läheb nii-öelda teie palgast kõigepealt maha. Sellepärast, et teil ei ole neid oskusi, neid kogemusi, mille pealt kogenud töötaja teeb kergusega mingid asjad oluliselt kiiremini ära, teid me peame juhendama, minu aeg läheb, teie teete võib-olla kauem neid asju, aga neile tuleb anda see võimalust, sest et kust see 10-aastane kogemus neil siis tuleb, mida me hiljem värvata tahame, kui me ise neile seda vastutust ei anna. Et põhimõtteliselt, kas siis ikkagi tuleks nendesse suhtuda nagu inimestesse päriselt konkurentsi suhtes on ja, et sina oled noor, sulle ma teen nüüd mööndusi, sina oled nüüd täiskasvanud, sulle ma ei tee mööndusi või kuidas ettevõtjana nagu peaks suhtuma päriselt noortele, et tegelikult ju tahaks ju neid aidata, tahaks missioonitundest võib-olla leebem olla nendega ja nii edasi. Ma arvan, et oluline on hoopis seejuures see, et võttagi neid kui töötajaid, aga võtta arvesse seda, et nad on noored töötajad, mis tähendab seda, et see selline sisseelamine peaks olema palju rohkem toetatud. Et sa peadki alustama temaga sellest samast, et mis siis peab olema see tulemus, mida ma sinult ootan, kuidas käituda siis, kui sul võib-olla juhtub midagi, et sa ei varjaks, ei peidaks neid asju, vaid räägiksid ausalt. Et sellised baasasjad, mida sa võib-olla kogenud töötajale ei räägi, aga sellele uuele noorele inimesele tuleb ausalt rääkida ja öeldagi talle, et vaata, kui sa praegu siin keerad mõne käki kokku, et siis arvesta, et see mõjutab sinu mainet, et sellega sa juba kujundad tegelikult oma mainet, siis tulevase töötajana või täna töötajana, eks ju. Et neile tuleb näidata seda natukene suuremat perspektiivi, sellepärast, et nemad ei näe seda, neil ei ole seda kogemust, et mis on see põhjus tagajärg seos. Et seda võib-olla neile ette juba natukene rääkida. Võib-olla räägi natukene veel noorest ja noore ajust, et nagu mis seal tegelikult toimub ja kuidas nagu just nimelt, et võib-olla sellest samast vaatest jätkatuna, et kui mina tööandjana tahaksin võtta noori endale tööle, millega ma peaksin arvestama või mida ma veel rohkem peaks teadma. Nii nagu sa praegu ütlesid, on ju, et neil ei ole neid seoseid varasemate kogemuste pagasi põhjal, on ju. Aga mis veel on nagu, kuidas ma veel võiksin mõista, mis seal noore sees toimub?
No see, mis toimub noorte ajus, jah, me ei peaks alahindama seda. Ma usun, et kui me natukene mõtleme selle peale tagasi, kui me ise olime noored, siis ehk meenub see, et meil on küsimusi rohkem kui vastuseid. Me väga ajame taga naudingut, meil on väga oluline see, mida teised meist arvavad, mida meie sõbrad ennekõike meist arvavad. Me võtame oluliselt suuremaid riske ja me ei suuda alati näha neid, just nimelt neid tagajärgi, eks ju, sest et meil ei ole seda kogemust, et mis siis juhtub, kui ma seda, nagu sa ütlesid, diivanialust siin ära ei korista. Et mina ja sina võib-olla teame seda, aga temal ei ole seda kogemust ja teisest küljest tema selline emotsionaalsus on ka hoopis teistsugune, sellepärast et tema frontaalkorteks, mis meil siis vastutab just nimelt selle analüüsimise eest, otsuste tegemise eest, mis on väga seotud kogemustega. No see on tal ikkagi veel väga suures arengus. Et seetõttu ongi oluline jääda nendega rahulikuks ja selliseks nagu näidata neile partnerlust, et ma olen siin, kui midagi juhtub, aga lepime kokku, et sina oled minuga aus. Et me saame siis neid asju paremini korraldada. Ma mõistan sinu seda kohta, kus sa oled, et sa ei olegi veel nii kogenud, aga samas ma olen siin, et sind toetada. Et kui minna sinna väga sellisesse karistamise sellisesse mentaliteeti, et vot, mis nüüd siis tagajärg on, siis nad pigem võivad hakata varjama, et pigem selline sõbralik, aga samas on piirid ja konkreetsus ja hoida sellist avatud suhet nendega, et nad julgeksid tulla rääkima asjadest, kuidas neil on. Väga äge, meil oli vaata teema ka, et milliseid kõiki võimalusi tegelikult noored saaksid praegu kuskilt iganes kinni haarata, et nii nagu ettevõtjatena ka vaata, et me peaksime avatud silmade, avatud kõrvadega ringi käima, seal, kus nägema mingit probleemi, mida meie võib-olla oskustega oskaksime lahendada ja sealt sünnibki see äri, on ju, et sa näed probleemi, sa tead, et sul on see lahendus ja sa viid kaks otsa kokku. Et ma siis võib-olla oma näitel tean, et ma tean, et Milda vaatab ka meid siin praegu, aga et kuidas minu tütar siis aitab ühel inimesel siis müüki panna asju. Et nagu ka, et vaata, mõned inimesed võib-olla arvutis nii osavad, on ju, või ei tea täpselt, kuidas need asjad käivad ja üks võimalus on see, et sa lähed aitad inimestel müüki panna asju, sest et noored üldiselt seda arvuti ja telefonimaailma tunnevad. Siis teine näide, et kuidas ma ka oma tütrele 14-aastane panin üles koera jalutamise teenuse, nagu kuna ma oskan veebilehti teha, siis see käis mul hästi lihtsalt, on ju, et see koerajalutaja.ee ja koduleht peale. Aga võib-olla kutsuks üles ka vaatajaid siin, et mis on need asjad, mida sina pakuksid noortele tööd? Milles sa abi vajad? Kirjuta kommentaariumisse. Tegelikult oleks nii huvitav, on ju? Et miks mitte pärast nagu, ma ei tea, lastagi kellegile. Ja samas saame siis selle pakkumise võib-olla tekitada sinna. Aga võib-olla too veel mingeid näiteid, mida noored saaks näiteks teha? No mida ma meie oma kogukonnas laagris olen näinud, on needsamad muruniitmised, hekipügamised, akendepesud, et neid võimalusi on väga palju ja seesama koera jalutamine on ka meie grupist sealt läbi käinud, et ja mulle väga meeldis see mõte, et tõesti aidatagi siis mõnel inimesel müüa kodust mingeid asju ära, mis ja teenida raha, eks ju, et aidata näiteks neid samu vanu inimesi on ju ja ma ei tea, vanadest inimestest rääkides, nad on väga tihti üksi, et mine talle nii-öelda seltsidaamiks, et kindlasti nii mõnigi noor või nii mõnigi vanem inimene on väga rõõmus sellest, et kui ta puud saavad näiteks riita ära laotud, ise ei saa seda teha ja nii edasi, et neid võimalusi on ju mitmeid, kus saab sellist lihtsamat tööd teha ja sina saad, noor saab siis kogemuse ja teine inimene saabki reaalselt selle tulemuse, mida tal on vaja parasjagu. Sellist platvormi vist ei ole, on ju, kus nüüd oleks sellised töökuulutused asjad üleval, et see vist käiski
reaalselt nagu läbi sotsiaalmeedia, eks ju, mis on omakorda tundub selline nagu kerge takistus, sellepärast et noh, sa pead avalikult panema midagi ülesse ja siis sa pead jälgima, kas keegi sulle vastab ja sa pead suhtlema võib-olla seal enne võib-olla 5 inimesega, enne kui neid hirme ja neid barjääre on seal päris parasjagu, et ma kujutan ette, et ka ütleme, seeniorid on ju, nad ei taha võib-olla oma kodu lasta nagu igasuguseid inimesi, noori, et ikkagi need hirmud ja kõik see värk on, et on sul siin ka mingeid häid mõtteid, kuidas viia rohkem kokku noori ja tööotsi? See on küll huvitav küsimus. Kuidas viia noori ja tööotsijaid kokku? No ja kui me nendest nagu võib-olla vanematest inimestest räägime, kes väga palju siis sotsiaalmeediat ei kasuta, siis nendega võib-olla õnnestub kohtuda, on sellised päevakeskused, ma olen aru saanud, või kultuurikeskused võib-olla veel mõnes kohas on alles, et seal nad võivad olla ja neil võib selliseid muresid olla. Võib-olla mõni sotsiaaltöötaja, siis valla või linna sotsiaaltöötaja teab inimesi, kellel on abi vaja. Aga üldiselt ma usun, et see sotsiaalmeedia ja kõik need kogukonna siis grupid võiksid olla need, kust info liigub, et isegi kui see vanem inimene ise siis seda ei leia, siis võib-olla tema lapsed või lapselapsed näevad seda ja saavad talle siis sellele abivajajani viia selle informatsiooni. Ja, et ikka läbi kogukonna on ju, sest see usalduse moment peab kuskil tekkima, et võib-olla see sotsiaalmeedia ei ole ainukene koht, kus nagu lootma jääda neid tööotsi, et sa pead nagu reaalselt võib-olla kokku saama inimestega. Aga vahetaks korraks teemat. Mulle nii meeldis see osa, mida me jällegi, me oleme põhimõtteliselt need asjad, mida me juba puudutanud olemegi teile siia ilusti letti ladunud, aga üks asi, mis mul pani külmajudinad üle käima või mitte külmajudinad, vaid need kuidas meeldiv pool, see kanaihu tekkis on ju, sest et tõesti see nagu äratundmine sellest tõest ja nimelt see, et kuidas me võiksime noori usaldada nende sisetunde põhjal, et räägi natuke seda osa ka, see on nii lahe. Ja see on midagi, mida ma tahan ja räägingi veel ja veel ja veel, et minu kogemusel ka coachina töötades see, kui heas kontaktis on noored oma, kuidas iganes me seda nimetame, kõhutunne, oma kõige teadlikum mina, et see on nii äge, et kui nad päriselt kuulavad ennast ja võtavad selle hetke, siis nad saavad sealt väga selgeid sõnumeid. Ja nagu me teame, siis see kõhutunne on oluliselt targem kui meie analüütiline mõistus, seda enam täiskasvanutena. Ja miks? See on seetõttu, et meie oleme täiskasvanuna informatsioonist ennast üle valanud. Meil on ratsionaalne meel, analüütiline meel, me teame, meil on mingid seosed loodud, kuidas asju peaks tegema. Aga minu isiklik kogemus sealjuures on ka see, et 20+ aastat tagasi, kui mina lõpetasin keskkooli, siis ei teadnud peaaegu keegi midagi personalijuhtimisest. Sest jah, olid kaadritöötajad mõnes ettevõttes, mõnes võib-olla rahvusvahelises korporatsioonis ka personalijuhid, aga suuresti sellest rollist ei teatud veel Eestis midagi. Mina mingi huvitava kokkusattumuse tõttu leidsin selle õppe ja sain aru, et see on see, mida ma tahan õppida. Sest et see tundus nii mina. Seal oli tööinimestega, seal olid arvud ja ma tundsin, et kuigi ma ei tea, mis sellest saab, aga ma tahan seda minna õppima. Minu õnneks sellest saigi minu jaoks väga suur kirg ja on siiamaani. Ja samas täna me näeme, kui oluline roll on personalijuhtidel ettevõtetes. Ja ma usun sellesse, et ka täna me ei tea, eriti täiskasvanutena, milline on see tuleviku tööjõuturg, millised on need tööd üldse, eks ju meie AI ajastus, kus kõik muutub nii kiiresti. Me ei tea seda, kust tulevikus raha tuleb ja nagu me ka rääkisime, oluline ei ole mõelda raha peale, vaid sellest veel olulisem on teha seda, mis
sinu jaoks on põnev, mis on sinu jaoks huvitav, mis sind päriselt huvitab. Sest et siis sa teed seda kirega, sa teed seda põnevusega ja sellele raha lihtsalt järgneb. Ja noortel on see tunnetus oluliselt parem kui meil täiskasvanutena, sest et neile on kuskilt see antud. Vot, seda tahakski jätta nüüd kõlama siia hommikusse nii sulle kui mulle, et kui sul on kodus teismelised noored või sugulas või lähiringkonnas teismelised noored, et kuidas tegelikult tasub usaldada seda nende enda sisetunnet või aidata ka neil nagu usaldada nende enda sisetunnet. Et tõepoolest meie ei tea, mis toimub siin muutuvas maailmas on ja millised need töökohad näevad välja siin 5 aasta pärast, sest tegelikult hetkel me oleme nagu päriselt väga suures keerises. Tegin just lasin teha uuringu nagu ühel AI-l ja tuli välja, et 40% kogu tööjõuealisest elanikkonnast kogu maailmas, 40% vajab lähima 2 aasta jooksul ümberõpet. Et me oleme hästi palju kuulnud, et töökohad kaovad. Tegelikult töökohad niivõrd võib-olla ei kao, vaid muutuvad. Ja need, mida me ei oska isegi ette ennustada, mis ameti nimetused, nii nagu sinu see personalilugu on ju, personalijuhi lugu nagu täiega äge. Et see sisetunne meie noortel on olemas ja seda tasub usaldada nii meil, kui lasta ka nendel usaldada, on ju. Et ei ole see tulevik nii tume midagi, kui vahepeal võib-olla mõni muretseb, et mis nendest noortest meil saab, et nad ei oska midagi muud teha, kui ainult arvutis ja sotsiaalmeedias olla, aga võib-olla see ongi nende selline alus rajamine, kuhu nad tegelikult nagu praegu, miks nad on õppinud kõik internetis igasuguseid asju, et võib-olla kõike seda lähebki vaja. Mis sa sellest arvad? Ma olen nõus, et see arvuti kindlasti on meie tulevikus, mängib olulist rolli, aga samas ma ikkagist tahaksin panna südamele vanematele ka seda, et viige oma noored arvutist välja. Laske neil mingeid päris töid teha, laske neil kogeda seda, millised tänased tööd on. Kahjuks üha vähem ettevõtteid lubab ka ekskursioonidele oma ettevõtetesse noori, aga sellel on minu arust nii oluline roll, et nad näeksid, et on olemas ka teistsuguseid töid kui ainult see arvutiga töö. Ja miks on oluline on see, et võib-olla mõnel noorel siis klikib ära, et oota, aga äkki ma tahan hoopis elektrikuks saada, ma tahan mingiks seadmesseadistajaks saada, inseneriks saada, et see on oluline pakkuda neile ka sellist teistsugust vaadet kui ainult see arvutiga töövaade. Et nagu öeldakse ka, et tulevikus, kui sa tahad nagu tõeliselt rikkaks saada, mitte et raha oleks nii oluline, aga siiski, et siis kui sa õpid inseneriks ja sa õpid keeli, mingeid näiteks hiina keelt, siis need on 2 asja, mis teevad sinust väga tugeva spetsialisti, kes on väga nõutud ja mis on veel eriti äge, on see, kui sellised näiteks inseneriteadused segatakse kokku arstiteadusega, sest et näiteks ka arstiteadus on ju üha enam käsitsi operatsioone peaaegu enam ju ei tehta, et on see robot ja arstiteadus ja kui sellised kombinatsioonid sealt kokku tulevad, siis sünnib üleüldiselt maailma väga suur innovatsioon, sest nii ägedad asjad pannakse omavahel kokku ja see on see, mida me vanematena ja tööandjatena peaksime julgustama, et muuta meie kõigi maailm paremaks. Väga äge. Nii, aga siis võtamegi kokku, et aitäh, kes olete kaasa rääkinud siin, kui keegi veel järgi vaatab, tekib mingeid mõtteid siin selle teemaga seoses või tahaks jagada mingisuguseid tööpakkumisi noortele näiteks, teen üleskutse, kui sul on mingi vajadus ja sa tunned, et tahaks anda mõnele noorele võimaluse, sest see, kuidas me saame mõne inimese elu ja saatust mõjutada, see on lihtsalt nagu, me ei näe kohe seda tulemust, aga me võime seda näha alles 10 aasta pärast, 15 aasta pärast, kui mõni noor on natukene vanemaks kasvanud ja tuleb koputab meile kuskil tänaval õla peale ja ütleb, et kuule, kas sa tead, et tookord, kui sa võtsid mind lehti riisuma oma aeda, siis tuli minu ellu täielik pööre ja tänu sellele, et sa tookord võtsid minu lehti riisuma, olen ma siin praegu, kus ma olen, on ju.
Teiega. See tuletab mulle täiega meelde, aitäh selle meenutuse eest, minu enda esimest tööandjat siis personalijuhina, või personalitöötajana tollel hetkel, et ma olen siiamaani sellele personalijuhile nagu kuuni ja edasi tänulik, et ta andis mulle noorena selle võimaluse ja see, mis selliste noorte tugevuseks on see, et nad on väga kirglikud ja nad võivad olla väga pühendunud, sest et nende tänulikkus on nii suur ja nad tahavad selle võrra rohkem pingutada, et neile anti võimalus ja seda poolt tasuks ka kindlasti ettevõtjana näha, et neid noori on olemas ja ma olen neid näinud siis personalijuhina ettevõttesse värvates ja see on väga äge. Nii et suur aitäh sulle, kui sa annad noorele võimaluse ja sellega me võikski otsad kokku tõmmata. Aitäh, Eliise, et sa tulid ja jagasid oma südant ja seda kõike, mida sa teed, olgu sul nagu täiega tuul tiivades, et aitaksid noortel leida selle sisemise tunnetuse ja selle õige kutsumuse. Ilusat nädalavahetust kõigile ja kohtumiseni uuel reedel.